Расскажи, Махмуд, мой милый, мой хорошенький, ёбана в рот. اي والله عم بسب عم بسب مسبات كبيره ويدش دليا ديتي دليا بد بابشي بين نهر نيت اسطوره هذه حمايه المدنيه Вот там, вот куда попала ракета, а вот сейчас я войду в центр детского творчества. О боже. Well, per week, almost 200.